Good morning guys, appíng kolopé. So guys, tak ngo anuné video sopé appíng sing réngamlopé kumríksudung. Aru supak ngolu bojar gípé émna lenna dung, silo Deobar bojar é. Ngolu Deobar bojar dém appíng nolum léngkan biyé. Kangkítoka kapé pédong ola duji. Aipé pédong ola dung. Aipé ngerkabo pédong onam sém dekko ikabo émpé ol dunamé. Édílo dore ko bosan. Aru ngolang Jan bí gíyé. Jan bí lé lenna dung. Kapila ani suka hon silo duk suka mai. Aru nolum appíng video dém skip mapé kala duto, ngolu kídar dekai biyé appíng. Séna. Supak anu sukuto gípai boda amni. Dé tala mari dubong édé kato. Ol gílenna gídak bong kato. Pédong é danger pédong. Kapé pédong ho bojar gíla kabida. Ma potak mo hosta battaram pai busiloi. Bojar sangko lamté kangkíto kangkan kangkanopé Krishnachura appuné punna dung. Supak so aipé punyé bong, ejar appuné punyé, Krishnachura appuné. Supak dobumla démarpé kabeng mang bar. Doreng kumlé kangkanopé kabe iku bona. Sé kato ngolu supak bojar sopé gípítakbo. Opala. মোৰ মোবাইলৰ নাম্বাৰ এইটো। তাত পইচা নাছিলে, 73 আছিলে। Í bojar sém ek round ko maritobo okkom hi mada. Ei. Kangkíto. Ho jongka muncul. Ek round ko maritobo. Gila okkom hi mada. Sé kangkíto bojar uyar sé tu. Ode ebar bojar ké patidak bona ngoluk college gíko. Lamté do. Sambil nolu ajjoko dekai bikana ngoluk college dém. Okkomé ren bojar so dukun gela ren kinsuma bidu. Abi mabusuk ma bidu okkomé ren bojar so dukun gela. Kala kala ek round ko bojar sém guritobo. Émpigéla hattare pura mara. Jan bí kopak rakam nidung, katok so, katok so. Ayang idin poto so. ঠিক আছে? পুৰাপুৰি। Guys, aroké supak ngolu bojar aratok gílenna gítakkubo. Amoniye video min toidik pala abik toma. Langguma actually poto so. Judak mobile min lalen pai. Supak aku ngo juta dukan hopé gíyatung, juta kayé émnayém. Aru kala sé aipé letrang ka émpila ngo try kanayé émnayém, plastic ko biyémna dukan dokko kabona. এইটো নাই নেকি? এইটো try কৰি চাওঁ। Pé color dém ektang ko toisto bona, yakané dém lapom tunga émpigéla. Yakané dé ajjoko émpé kibo dang ném pida, aram kama ném pida, émpila ngo inu color dém langka bona. Odokké silok video sé solo pabo, kapé katoji appíng like, comment, share bilang, aru kanup gyan kídí subscribe bilang.